Les Voix du Havre. Une chronique en partenariat avec les bibliothèques du réseau Lire au Havre. Nous allons vous lire des passages de La mer au plus près, texte extrait du recueil L'été de Albert Camus en édition Folio. Les pieds nus des marins battent doucement le pont. Nous partons au jour qui se lève. Dès que nous sommes sortis du port, un vent court et dru brosse vigoureusement la mer qui se révulse en petites vagues sans écume. Un peu plus tard, le vent fraîchit et sème l'eau, de camélias aussitôt disparus. Ainsi, toute la matinée, nos voiles claquent au-dessus d'un joyeux vivier. Les eaux sont lourdes, écailleuses, couvertes de bave fraîche. De temps en temps, les vagues jappent contre l'étrave. Une écume amère et onctueuse, salive des dieux, coule le long du bois jusque dans l'eau où elle s'éparpille en dessins mourants et renaissants. Pelage de quelques vaches bleues et blanches, bêtes fourbues, qui dérivent encore longtemps derrière notre sillage. Au juste milieu de l'Atlantique, nous plions sous les vents sauvages qui soufflent interminablement d'un pôle à l'autre. Chaque cri que nous poussons se perd, s'envole dans des espaces sans limite. Mais ce cri, porté jour après jour par les vents, abordera enfin à l'un des bouts aplatis de la terre et retentira longuement contre les parois glacées jusqu'à ce qu'un homme, quelque part, perdu dans sa coquille de neige, l'entende et, content, veuille sourire. Sous le vent impérieux, nos voiles sont de fer. La côte dérive à toute allure devant nos yeux, forêt de cocotiers royaux, dont les pieds trempent dans des lagunes émeraudes, baies tranquilles, pleines de voiles rouges, sable de lune. De grands buildings surgissent, déjà lézardés sous la poussée de la forêt vierge qui commence dans la cour de service. Ça et là, un ipé jaune ou un arbre aux branches violettes crèvent une fenêtre. Rio s'écroule enfin derrière nous et la végétation va recouvrir ces ruines neuves où les singes de la Tijuca éclateront de rire. Encore plus vite, le long des grandes plages où les vagues fusent en gerbes de sable. Encore plus vite, les moutons de l'Uruguay entrent dans la mer et la jaunissent d'un coup. Puis, sur la côte argentine, de grands bûchers grossiers, à intervalles réguliers, élèvent vers le ciel des demi-bœufs qui grillent lentement. Dans la nuit, les glaces de la terre de feu viennent battre notre coque pendant des heures. Le navire ralentit à peine et vire de bord. Au matin, l'unique vague du Pacifique, dont la froide lessive, verte et blanche, bouillonne sur les milliers de kilomètres de la côte chilienne, nous soulève lentement et menace de nous échouer. La barre lévite, double les Kerguelen. Dans le soir doucereux, les premières barques malaises avancent vers nous. « À la mer! À la mer !» criaient les garçons merveilleux d'un livre de mon enfance. J'ai tout oublié de ce livre, sauf ce cri. « À la mer !» Et par l'océan Indien jusqu'au boulevard de la mer Rouge, d'où l'on entend éclater une à une, dans les nuits silencieuses, les pierres du désert qui gèlent après avoir brûlé, nous revenons à la mer ancienne, où se taisent les cris. À minuit, seul sur le rivage, attendre encore, et je partirai. Le ciel lui-même est en panne, avec toutes ses étoiles, comme ces paquebots couverts de feu qui, à cette heure même, dans le monde entier, illuminent les eaux sombres des ports. L'espace et le silence pèsent d'un seul poids sur le cœur. Un brusque amour, une grande œuvre, un acte décisif, une pensée qui transfigure, à certains moments, donne la même intolérable anxiété, doublée d'un attrait irrésistible.
Délicieuse angoisse d'être, proximité exquise d'un danger dont nous ne connaissons pas le nom. Vivre, alors, est-ce courir à sa perte? À nouveau, sans répit, courons à notre perte. J'ai toujours eu l'impression de vivre en haute mer, menacé, au cœur d'un bonheur royal. Nous vous avons lu des passages de La mer au plus près, texte extrait du recueil L'été d'Albert Camus, paru aux éditions Folio. C'était Les Voix du Havre. Une chronique en partenariat avec les bibliothèques du réseau Lire au Havre.